Marque, ubi es nunc? In agro sum et agrum colo. Ubi es tu? Ego in silva sum. In arborem ascendo. Ubi est ager tuus? Eum non uideo. Ager meus post siluam est. Ac de causa non eum uides. Sed sunt siluae ubique. Est ne ager tuus post fluvium? Minime. Ager meus post siluam sed ante fluvium est. Bene, de arbore descendo.